Gooden Morjen. Wie wellen vondoag een bät von daut Johanesbuak räden, eene bekaunde Schreftstäd en Johanes Kapitel 3. Un ekj well aunfangen bie 22. Varsch aunfangen to läsen. Soo, wan jie Bibel en Haunt metläsen. Sajcht: Aus dit äwa wia, kjeem Jesus un siene Jinja en daut judäische Launt nenn. Doa brocht hee met an Tiet too un deept uk. Johanes deept uk noch bie Änon, dicht bie Salim, wiels doa väl Wota wia. Un de Menschen kjeemen un leeten sikj deepen. Johanes wia dan noch nich en daut Jefenkjnis jestoppt. Johanes siene Jinja streeden sikj eemol met de Juden äwa äare Reinjungsväaschreften. Un see kjeemen no Johanes un säden to am: Liera, dee, dee aun jane Sied vom Jordan bie die wia, von däm du Zeijen deetst, kjikj eemol, dee deept doa un aule gonen no am. Johanes säd to an: Een Mensch kaun sikj nuscht nämen, wan am daut nich vom Himmel jejäft woat. Jie selfst bezeijen mie, daut ekj säd, daut ekj nich de Christus sie, oba daut ekj ver am jeschekjt sie. Wäa de Brut haft, es de Briegaum. Oba däm Briegaum sien Frint steit un horcht, waut de Briegaum sajcht, un freit sikj, däm Briegaum siene Stemm to hieren. Doawäajen es dise Freid nu voll un gaunz mien. Hee mott toonämen un ekj mott aufnämen. Un dee, dee doa von bowen kjemt, es äwa aules. Wäa von de Ieed kjemt, es von de Ieed un rät von de Ieed. Dee vom Himmel kjemt, es äwa aules, un hee rät von daut, waut hee jehieet un jeseenen haft. Oba kjeena nemt sien Zeichnis aun. Wäa daut aunnemt, bewiest doamet, daut Gott woarhauftich es. Dee, dän Gott jeschekjt haft, rät Gott siene Wieed, wiels Gott deit sienen Jeist nich toomäten. De Voda es sien Sän goot un haft am aules en de Henj jejäft. Wäa aun dän Sän jleeft, haft daut eewje Läwen, un wäa dän Sän nich jehorcht, woat daut Läwen nich seenen, oba blift unja Gott sien Oaja. Soo, dit es eene Tiet von Johanes sien Ministry, waut hee met schaufen deed. Daut kjemt nu doa toom Enj. Dee haft doa lang jeprädicht, dee haft dän Wajch fastjestalt, daut doa es eena, waut woat komen, de Messias woat komen. Un dee haud eene Oabeit to de Menschen, daut een Wajch reed moaken, daut dee wudden reed sennen, wan de Christus wudd komen, daut de Menschen wudden daut kjennen aunnämen. Dee haud eene Mission, waut dee sull doonen. Wie weeten nich, woo lang dee haft jeschauft un jeprädicht doa. Es daut een Joa, es daut 6 Moonat, es daut 3 Joa? De Schreft sajcht ons daut nich, woo lang. Oba dee haft lang jenuach jeprädicht, daut een Deel Menschen wisten, daut dee doa wia un daut dee hauden eene interessaunte, soone Message fa de Menschen doa. Un wie weeten noch nich krakjt, woo väl Menschen dän horchen deeden, oba dee haud Menschen, waut dän unja dän lieeden. Un kjlien Stekj ver dit es, wua Jesus, dee wia enne Staut, un Nikodemus, dee kjeem to dän doano un haud veschiedne Froagen. Un daut wia nu daut, waut dee ieescht dan doa en de Riefa jegonen, dee doa uk aunfunk to deepen. Un vetald dee doavon. Wie woaren een bät en 26. Varsch gonen un sajcht: Un see kjeemen no Johanes un säden to am: Liera, dee, dee aun jane Sied vom Jordan bie die wia, von däm du Zeijen deetst, kjikj emol, dee deept doa un aule gonen no am. Un Johanes säd to an: Een Mensch kaun sikj nuscht nämen, wan am daut nich vom Himmel jejäft woat. Johanes wia een Mensch, du kaust seenen, daut dee haud sikj aundasch aunjetrocken. Dee wia aundasch aus de Menschen doarom. Dee haud nich soone Kjleeda aun aus de aundre doarom. Daut wia to seenen, daut wia waut aundasch met dän. Oba met Jesus, wan eena kjikjen deed derch daut Niee Tastament, wan dee deeden von Jesus vetalen, dee wisten nich, waut dee luten deed. Na, wäa es dee? Waut es dee? De eensje Menschen, waut kunnen dän utläsen, es dee, waut dän kjanen deeden. Wan dee wullen dän faustnämen, dee musten ieescht mol eenen finjen, waut kunnen sajen: Kjikj mol, jant es de Mensch, no wäm jie sieekjen doonen. Un soo dise Jinja, Johanes siene Jinja, dee kunnen sajen: Hey, dit es de Maun, von waut du Zeijen deetst. Dit es de Maun, waut du sätst, waut vom Himmel kjeem. Dit es de Maun, waut du sätst, no die kjeem. Un soo, dee kunnen sajen: Hey, dit es dee, waut von Johanes verhäa räden deed. Un hia es een Dinkj, waut du deist. Un de Menschen, dee fangen aun, no dän to gonen. Un ekj jleew, soo aus Johanes deed eene Auntwuat jäwen, daut bewiest sien Hoat een bät, uk woo hee daut kaun vestonen, waut siene Oppgow un Oabeit es. Dän siene Oppgow un Oabeit wia, to dän Wajch reed moaken, fa, to de Tiet, wan Jesus wudd komen. Un dee kunnen daut uk aunseenen. Nu daut Jesus hia wia, un nu haft Jesus uk publicly met siene ministry aunjefongen. Nu es Tiet, daut hee woat trigjtrakjen un Jesus woat dolla verop komen. Siene Oabeit, dee schauft doawäajens, oba daut es nich soo sea public ministry, waut hee dan wieda deit. Daut es hee dan met lota, dee woat faustjenomen, dee woat no Him jebrocht. Oba dee kunnen daut aunseenen. Dit es een Dinkj, waut Gott deit, daut es von Himmel jejäft. Wan dee waut deit, daut sajcht doa, een Mensch kaun sikj nuscht nämen, wan am daut nich von Himmel jejäft woat. Un de attention, waut Jesus kjricht, you know, daut es eene Oabeit, waut Gott haft doa aunjefongen to doonen. Varsch 28 sajcht: "Jie selfst bezeijen mie, daut ekj säd, daut ekj nich de Christus sie, oba daut ekj ver am jeschekjt sie. Wäa de Brut haft, es de Briegaum, oba de Briegaum sien Frint steit un horcht, waut de Briegaum sajcht, un freit sikj, däm Briegaum siene Stemm to hieren. Doawäajen es dise Freid nu voll un gaunz mien. Hee mott toonämen un ekj mott aufnämen." Soo, en een Kjast haft dus een Briegaum, dee haft eene Brut. Un soo hia, de Briegaum woat Jesus sennen un de Brut, daut woat Gott siene Kjinja sennen. Un nu es de Briegaum jekomen, toom de Brut holen. Un Johanes kaun seenen, Johanes es de Frint von waut hee vetalen deed, de Frint vom Briegaum. Un dee kaun seenen, de Briegaum es jekomen, de Brut to holen. Un dee kaun seenen, dee trafen sikj, dee komen toop. Un de Briegaum es de Brut goot. Un daut schauft wieda un dee freit sikj. Dee freit sikj, waut doa aunjeit un waut de Briegaum doa dan sajen deed. Un soo, daut es nich aufgaunz. De Jinja, dee kjikjen doa bät soo no. Un kjikj mau, jana, dee kjricht de attention. Un ekj jleew, dee sent uk beduat, dee sent unja Johanes. Un Johanes woat nu nich mea soo hinjaraun jegonen aus verhäa. Un dee sent een bät beduat, like, waut jeft et hia, right? Waut woat et hia noch met Johanes jäwen? Un daut es een Dinkj aum endren doonen. Un soo aus dee daut aunseenen kunnen, dee wisten nich krakjt, wua daut wudd hanleiden. Oba Johanes haft meamol jesajcht: "Ekj sie nich de Messias. Ekj sie nich de Christus. Ekj sie eena, waut deit dän Wajch sennen oplajen, reed moaken, wan de Christus kjemt." Un dee haft daut meamol jesajcht, un daut spält sikj, de Menschen, dee wellen daut nich aunnämen. Un steit frie, daut, hey, kjikj mau, dee es nu hia. Sent bät beduat un, na, what about us? Waut woat et hia met ons, wan jana nu dan mea de attention kjricht un daut ministry, een groote ministry kjricht? Wan wie Jeläajenheit haben to ministering, wan wie eene Oabeit haben, waut Gott ons haft jejäft, daut es nich wichtich, met woo väl Menschen wie to doonen haben. Daut es nich wichtich, woo väl Menschen eena deit ministering to. Daut es wichtich, aun woo faithful eena es. Daut es wichtich, daut krakjt doa, wua Gott haft am jestalt, un de Oabeit, waut hee am haft jejäft, daut hee doamet schaufen deit. Wie brucken nich, daut wie soo een groot ministry haben, daut aul dise Menschen doa unja sent un wie de Ieeschte un aul soo waut. Daut es nich daut Ziel. Daut Ziel es, waut emma Gott haft fa mie jejäft, doa woa ekj seenen, daut wieda to metschaufen un Gott de Ea brinjen. Un wan wie kjennen daut dan väahoolen, dan en dee Perspektiv, daut du, dan denkj ekj een bät aundasch. Daut es nich about me, daut es wäajen Christus. Varsch 31 sajcht daut, Dee, dee von bowen kjemt, es äwa aules. Wäa von de Ieed kjemt, es von de Ieed un rät von de Ieed. Dee von Himmel kjemt, es äwa aules, un hee rät von daut, waut hee jehieet un jeseenen haft. Oba kjeena nemt sien Zeichnis aun. Wäa daut aunnemt, bewiest doamet, daut Gott woarhauftich es. Dee, dän Gott jeschekjt haft, rät Gott siene Wieed, wiels Gott deit sienen Jeist nich toomäten. Johanes kunn seenen, de Dinja, waut hee vetalen deed, daut es een Mensch von de Ieed. Like, dee deed irdische Dinja doa vetalen. Un Jesus es von Himmel jekomen. Dee es bie dän Voda jewast. Un dee haft de Dinja jeseenen, Dinja jehieet. Un dee kjemt nu doa vetalen, waut hee jeseenen un jehieet haft. Un dee kunn seenen, daut Jesus es een besondra Mensch. Daut es nich een jeweenlicha Mensch. Dit es somebody, waut es von Himmel jekomen, dee es bie dän Voda jewast. Un dee deed ons dee Dinja vetalen. Oba de Menschen nämen daut nich aun. Woo foaken wia daut nich, wan Jesus wudd vetalen deed, de Menschen wullen daut nich jleewen un dee wullen daut to Sied schuwen un daut wia nich soo. Oba sajcht hia, dan wäa daut aunnemt, bewiest doamet, daut Gott woarhauftich es. Dee, dän Gott jeschekjt haft, rät Gott siene Wieed, wiels Gott deit sienen Jeist nich toomäten. Un daut wia lota, aus Jesus wia veloten, haud hee Jeist jeschekjt, nich? De Jinja, dee sullen opp de Städ bliewen, kjeem de Jeist doa han, un kjeem opp de Menschen, un dan fungen de Dinja openboaren. Doa wieren aule Sorten Teakjens, waut doa passieren deeden. Un aus de Jeist dan doa mank de Menschen schaufen deed, fungen Dinja een bät kloa to woaren. Nu kaun ekj vestonen, waut dee sajen deed. Wan wie foaken nich, haft eena daut Evangelium jehieet, oba dee kaun et nich vestonen. De Tiet jeit verbie, un Tiet jeit verbie, un opp eemol een Dach, daut de Loaken es doa wajchjenomen. Nu, daut es nuscht waut aundret passieet un waut doa jesajcht wia, oba nu, opp eemol kaust du vestonen, waut et meent. Kaust du vestonen, to waut Jesus es jekomen un waut hee jedonen haft. Un doa steit, wan de Jeist doa dan schaufen deed, Jesus haft dee Wieed vetalt un de Jeist deed dan halpen daut uk openboaren, daut dee kjennen daut kloara vestonen. Un soo Johanes, dee deed doa een Tieekjen moaken, daut, waut ekj saj, daut es aundasch waut Johanes sajen deed. Waut Johanes sajen deed, daut es noch dolla wieetvoll. Daut wie wellen doa no horchen, wiels daut sent de Wieed, waut Gott haft met de Menschen doa metdeelen. Varsch 34 sajcht, de Voda es sien Sän goot un haft am aules en de Henj jejäft. Daut es nuscht trigjhoolen von däm. Dee haft am aules en de Henj jejäft. Un soo, wan Jesus dit haft jekjräajen, daut de Voda haft am aules, like, wuarom woa wie dän nich horchen? Like, waut, like, un de Voda haft am aunvetrut, Message hia to brinjen opp de Welt. Dee haft am de Macht, aules jejäft waut, soo saj ekj, haft am aules en de Henj jejäft. Soo, daut es nuscht waut hee nich haft. Oba hee haft een Message hia to met de Menschen vetalen. Un soo dan denkj, daut Jesus haft eene Macht, hee haft eene Authority. Un wan hee waut sajen deed, doa woa wie een bät dolla no horchen. En Varsch 36 sajcht, un wäa aun dän Sän jleeft, haft daut eewje Läwen. Un wäa däm Sän nich jehorcht, woat daut Läwen nich seenen, oba blift unja Gott siene Oaja. Mie haft en 4. Mose, Kapitel 21, Varsch 4, woaren een bät trigjgonen, no Johanes Kapitel 3, oba doa sajcht, dan reisden see von, soo dit wia de Israeliten, dee sent doa en de Wiltnis, dee gonen doa rom, un dee sent hia mol waut dee, en de Tiet sent, wua dee een bät vedrisslich woaren, dee woaren mootloos, un dee jieren doa rom, un jaumren, un gonen de Dinja aun, oba ekj well mol läsen. Sajcht, dan reisden see von däm Boajch Hor en de Rechtunk nom Schelfmäa, daut see rom de Edomita äa Launt jinjen. Oba daut Volkj wort opp däm Wajch vedrisslich un räd jäajen Gott un jäajen Moses: Wuarom ha jie ons ut Ägipten rutjebrocht, daut wie en de Wiltnis stoawen? Hia es kjeen Broot ooda Wota, un dit proste Äten äakjelt ons aul soo. Dan schekjt de Herr dolle, jeftje Schlangen mank daut Volkj, waut de Menschen beeten, daut väle Israeliten storwen. Dan kjeemen see no Moses un säden: Wie haben jesindicht, daut wie jäajen dän Herrn un jäajen die jerät haben. Bäd to däm Herrn, daut hee de Schlangen von ons nemt. Un Moses bäd uk, bäd fa daut Volkj. Dan säd de Herr to Moses: Moak die eene bronsne Schlang un henj dee huach aun eene Stang opp. Wäa jebäten woat, saul dise Schlang aunkjikjen, un dan woat hee nich stoawen. Dan muak Moses eene bronsne Schlang un hunk dee huach opp. Un wan wäa von eene Schlang jebäten wort, kjikjt hee de bronsne Schlang aun un bleef läwen. Daut es interessaunt, nich? Gott säd, daut dee sullen de bronsne Schlang moaken, Stock oppstalen, daut doa. Dan, wan du jebäten woascht, dan komm hia han un bekjikj die dise Schlang, woascht du läwen. Oba wan du nich daut deist, du jleichst, na, daut woat mol nuscht waut halpen, to waut well ekj doa han gonen? Du woascht daut jlikj nich mea un woascht stoawen. Soo, du kaust hia entscheiden, waut du west doonen. Du kaust doonen, waut dee sajen deed. Du kaust daut jleewen, daut, wan ekj woa hia hankomen un ekj woa doa aunkjikjen, ekj woa jeheelt woaren. Oba fa de Menschen, waut dan bloos tus bliewen un sajen, daut halpt nuscht un dit woat nuscht un ekj bliew hia, dee komen dan nich wieda. Un daut es een bät, waut et hia dan sajen deed. Wäa aun dän Sän jleeft, haft daut eewje Läwen. Un wäa dän Sän nich jehorcht, woat daut Läwen nich seenen, oba blift unja Gott siene Oaja. Daut Bilt es doa, like, aun Jesus jleewen, aun waut hee jedonen haft fa die un fa mie. Doa es waut doamet bie, daut daut moakt eene Endanis en eenem sien Hoat. Wan du daut jleewen deist, daut es eene Oabeit, waut Gott fangt aun to schaufen en eenem. Un daut es een Tolinj, waut hee haft jedonen. Hee haft daut betolt, de Schult fa de Sind, doa aun dän Kjriez. Un dise Schlang, daut es een bät een Bilt, wan eena doa nonkjikjen deit, de Tolt von dän Doot, waut hia woat komen, daut es doa dan wajchjenomen. Johanes Kapitel 3, mie jankat nu een kjlien bät trigj gonen, dit es, wua Jesus met de Nikodemus een bät Jemeenschoft haud. Daut es interessaunt, wan du een bät kjikjen deist, Jesus un Johanes, dee haben beid een Poat hia en dise Kapitel. Dee haben, denkj, wua dee een bät von vetalen doonen. Un wan du een bät kjikjen deist, dee vetalen von deselwje Dinja, oba dee haben nich Unjascheet jehaut. Wie haben bie Varsch 1 aunfangen. Doa wia een Maun, een Farisäa, eena, dee em jüdischen Huagen Rot wia. Dee heet Nikodemus. Dee kjeem dee Nacht no Jesus un säd: Liera, wie weeten, daut du een Liera best, dee von Gott jekomen es, wiels de Tieekjens, waut du deist, kaun kjeena doonen, wan Gott nich met am es. Jesus säd to am: Ekj saj die de Woarheit, wäa nich eemol jebuaren es, kaun Gott sien Rikj nich seenen. Nikodemus säd to am: Woo kaun een Mensch noch eemol jebuaren woaren, wan hee aul oolt es? Kaun hee noch eemol em Muttalief nengonen un wada jebuaren woaren? Jesus säd: Ekj saj die de Woarheit, wäa nich derch Wota un Jeist jebuaren woat, kaun nich en daut Gottes Rikj nenkomen. Waut vom Fleesch jebuaren woat, es Fleesch, un waut vom Jeist jebuaren woat, es Jeist. Lot die daut nich wundren, daut ekj die saj: Jie motten nie jebuaren woaren. De Wint blost doa, wua hee well, un du kaust am hieren, oba du kaust nich sajen, wua hee häakjemt, uk weetst uk nich, wua hee blift. Soo es daut met een jiedren, dee vom Jeist jebuaren es. Nikodemus fruach am: Woo kaun soo waut passieren? Jesus säd to am: Du best een Liera en Israel un weetst daut nich? Ekj saj junt de Woarheit. Wie weeten, von waut wie räden, un zeijen doavon, waut wie jeseenen haben. Oba waut wie junt sajen, well kjeena jleewen. Wan jie daut nich jleewen, wan ekj junt von Sachen opp de Ieed vetal, woo woa jie dan jleewen, wan ekj junt von himlische Sachen vetal? Noch es kjeena nom Himmel jefoaren, buta dee, dee vom Himmel raufkjeem. Un daut es de Menschensän. Un soo aus Moses en de Wiltnis eene Schlang huach opphunk, soo mott de Menschensän uk huach oppjehowen woaren, daut aul dee, dee aun am jleewen, daut eewje Läwen haben. Gott siene Leew fa dise Welt es soo groot, daut hee sienen eensjen Sän jeef, daut aul dee, dee aun am jleewen, nich veloaren gonen, oba daut eewje Läwen haben. Wiels Gott schekjt sienen Sän nich en dise Welt, om dee to rechten, oba daut de Welt derch am kunn jerat woaren. Wäa aun am jleeft, woat nich jerecht woaren. Wäa oba nich jleeft, es aul jerecht, wiels hee nich aun dän Nomen von Gott sienen eensjen Sän jleeft. Un daut rajchte Uadeel es dit: Daut Licht kjeem en de Welt nenn, oba de Menschen hauden daut Diestre leewa aus daut Licht, wiels äare Woakjen wieren von Diestren. Wiels wäa sikj en beese Woakjen eeft, kaun daut Licht nich vedroagen un kjemt uk nich nom Licht, daut siene Woakjen nich sellen ver dän Dach komen. Oba wäa de Woarheit deit, kjemt nom Licht, daut et kloa to seenen es, daut siene Woakjen en Gott jedonen sent. Daut, wua daut dan mengt es, un dan, wua wie ieescht aunfangen. Daut Message es ea neu waut een. You know, Jesus deit kloa moaken, it's like, de Dinja, waut hee vetalen deit, daut kjemt von dän Himmel, oba jie woaren nich jleewen. Wan jie de Dinja nich jleewen, waut ekj vetalen doo von hia, woo woa jie jleewen, waut ekj vetalen doo von Himmel? Un Johanes, dee vetalt uk doavon, daut dee vetalt de Dinja, waut hee haft jeseenen un waut hee haft jehieet. Un dee vetalt uk von, daut wan du aun dän jleewen deist, daut du kaust jerat woaren. Un Jesus, dee vetalt doavon, un Johanes vetalt doavon, oba soo wiet aus wie weeten, dee haben hia en dise Twischentiet nich Jemeenschoft jehaut. Dise Message, waut hia es, daut es interessaunt, daut et soo dicht toop es, oba twee veschiedne Städen. Johanes vetalt et to siene Jinja, un Jesus vetalt et to Nikodemus. Oba daut es een groota Poat, daut es deeselwje Message. Un Johanes, dee kunn et seenen, daut Jesus von Gott kjeem, dee kjeem von Himmel. Un dee haud eene Oabeit, un dee kunn seenen, daut Jesus must oppjehowen woaren, un dee must dolla important woaren, un hee must dolla em Stich gonen. Siene Oabeit wia, om dit hia aula bekaunt moaken, reed moaken, toom wan Jesus wudd komen. Un wan wie kjennen daut seenen, daut onse Oppgow, waut wie haben, un wan opp eemol, wua wie sent, wie doonen eent wäm lieren. Wie haben een Student, wie doonen dän lieren. Un haben onse Oabeit goot jedonen. Un jana, dee jeit nu wieda un schauft wieda. Un nu fangt hee aun to lieren. Un nu opp eemol jeft daut een buta besondra Liera. Un daut sea väl fa daut Gottes Rikj schaufen. Woo leicht sent wie ons nich aufjenstich. Na, wuarom kaun dee daut soo fein? Ekj kaun daut nich soo fein. Ekj kaun mau groots dän bät, bät methalpen. Un dee kaun nu aul dise Dusende veleicht methalpen. Un daut es mie oajch nonkjikjen. Daut doa nonkjikjen, soo ekj frei, daut Gott haft de Oabeit jesäajent, daut Gott deit doamet schaufen un dee deit sien Woakj wiedabrinjen. Johanes kunn seenen, daut hee haud een bät eene kjliene Oabeit, jinkj waut doa wudd komen. Un daut de Menschen wudden dolla no Jesus trakjen, dee wudden dän veloten. Oba dee kunn daut aunseenen, daut dän siene Oppgow wia vollbrocht, dee haud daut jedonen. Un dee kunnen sikj freien, wan Gott deed dän Näakjsten. Un soo väl, ekj jleew, wie motten oppaussen, wan wie Dinja doonen, daut wie nich ons comparing doonen, waut de Näakjste deit. Wie haben nich aule eene Oabeit, waut dan recognized woat. Wie haben nich een Ministry, waut doa woat groot en de Welt kjikjen, grooten Effekt moaken. Oba wie sellen en daut Poat met schaufen, wua Gott ons jestalt haft. Un dan freien, wan Gott daut uk met aundre schaufen un siene Oabeit wiedabrinjen. Un de groote Hauptsach von dise gaunze Dinkj es, Jesus woat oppjehowen un dee, no wäa dän kjikjen deit un daut aunnemt, waut hee fa die jedonen haft, dee woat jerat woaren. You know, doa en 4. Mose, daut Bilt es doa. Un daut, Jesus vetalt uk von daut Bilt doa. Un daut aules toopkjemt no een Dinkj, daut es no Jesus dreien, de Menschen, dee motten no dän kjikjen, nich no Johanes, nich no ekj, nich no Peter, kjeen von de Menschen. De gaunze Hauptsach, wie kjikjen no Jesus, waut es oppjehowen, dee es trigj nom Voda jegonen. Dee kjeem vom Voda, kjeem vom Himmel, haft ons Dinja vetalt, väle es daut nich aunjenomen un väle es daut nich vestonen. Oba met de Tiet un met de Help von Jesus woaren de Dinja erkjläat un oppjedakjt un jeft emma mea Fräd. Oba woo väl, wan die waut frescha woat oppjedakjt, jeft daut nich eene Fräd. Like, un vetalt de Näakjsten daut, sajcht, jo, daut wist ekj aul lang. Daut es maunchmol soo. Hast mol daut, opp eemol es die mol waut sea simpel, best mol aundasch oppjedakjt un daut de Meenunk es rutjekomen un du vetalst de Näakjsten daut, oh, dit jeit mie hia scheen. Un ekj kaun mol denkjen, saj Greta, Greta schleept un ekj deed mol waut läsen. Opp eemol wia mie best mol waut sea wichtich oppjedakjt, like, fa mie. Un ekj, wia Greta, ekj vetald äa daut, oh, daut es fein. Dee dreit om un trigj schlopen. Right? See, dit wia fa mie. You know, daut es okay, wan de aundre dan nich de Fräd haben. Oba Gott deit en veschiedne Tieden veschiedne Dinja openboaren. Wan aules openboaren, daut, like, fuaz opp een Klompen, daut deit nich soo väl. Sea väl, wan die waut woat openboat, du kaust, bekjikj die daut, woo väl, wan du waut fresch oppjelajcht fa die, dan opp eemol kjemt een Mensch en dien Läwen, un nu kaust du krakjt daut met dan, waut emma waut du aunjeit, un dan dee Säajen jäwen met daut met dan. Ekj kjikj mol, waut Gott mie hia jewäsen haft, un opp eemol dan es daut eent, waut dee derchjeit, waut dee methalpen deit. Wäajen de Dinja, waut ons woaren openboat, daut es nich bloos daut wie sellen daut bloos trigjhoolen, oba met dan. Un wan wie opp eemol met too väl opp eemol haben, wie kjennen uk nich vedroagen. Oba wan Gott deit ons veschiedne Dinja, veschiedne Tieden, I guess, oplajen un daut, dan kjenn wie ons mol een bät dolla daut kloara rutbrinjen. Oba, un ekj kjikj mol, like, Johanes, dee wia uk een Mensch, dee wia hia opp Ieed, right? Dee wia uk enne Tiet, wua dee must uk twiewlen. Like, Jesus, best du opp Ieed, dee, no waut wie lieren deeden, right? Dee wia em Jefenkjnis un dee wia mootloos. Schekjt siene Jinja doahan. Wan dee hauden emma Jinja, waut dee unja däm wieren. Schekjt hee dän Jesus un fruach dän Jesus un dee säd, dee must mol kjikjen, waut doa aules passieet deed, nich? Waut Jesus aules deed. Un dan Johanes kunn vetalen, waut Jesus noch en Werkjlichkjeit noch mol deed. Bloos dan emma wada Moot jäwen. Wan Johanes wia een Mensch, daut wia. Jesus wia een Mensch, daut wia, oba dee wia nich, dee wia uk väl mea, dee wia uk Gott. Un Johanes twieweld, un dee haud et schwoa, un daut wia nich eene leichte Tiet fa am. Un dee wia mootloos. Oba doa wia uk eene Tiet verhäa, dee wia gaunz kloa, wäa Jesus wia. Daut wia de Messias, de Christus, waut sull komen. Un em Jefenkjnis haft hee daut een bät vejäten. Eensmol, wan wie schwoare Dinja derchgonen, dan vejäten wie eensmol, waut daut Ziel es. Waut es daut, waut miene Oabeit hia wia? Ekj hab nu, you know, ekj deed aul dit, oba hab ekj daut rajcht, hab ekj daut rajcht jedonen? Es daut opp ieescht Städ rajcht aunjegonen, soo aus Gott daut wull haben? Un daut es, wan eena discouraged es, daut es soo, daut soo goot es, daut wie onse Rom haben, to ons Moot jäwen. Wan Jesus leet daut nich too, oba dee haud nich jeseenen, daut Johanes siene Jinja kjeemen trigj met eene goode Norecht. Daut dee wudden trigjkomen met jenuach, om Johanes wada Moot jäwen, daut dee kunnen sajen, jo, de Christus es hia. Wan to dee Tiet doa em Jefenkjnis sent, daut es aundasch aus waut em Jefenkjnis hia en Kanada bie sent. Hia haft eena daut noch goot, saj ekj. Doa em Jefenkjnis, daut es nich eene scheene Tiet. Du kaust nich de News bekjikjen, du kaust nich eene Norecht soo rajcht hieren, best eefach een dolla auleen bedrekjt. Un, oba jo, daut, wan wie eene Oabeit, eene Oppgow haben, dan seenen, waut haft Gott fa mie en dit? Waut haft Gott fa dän Näakjsten en dit? Woo kaun ekj dän Näakjsten Moot jäwen? Woo kaun ekj mie freien fa dän Näakjsten un nich miene Vision velieren? Oba daut ekj mie dit äwagonen deed, un ekj deed een bät backwards. Ekj jinkj dit Poat äwa von Johanes. Un opp eemol dan jinkj ekj trigj von waut Jesus, daut Jemeenschoft waut hee haud. Un opp eemol saj ekj, jo, fand ekj, like, daut wia daut selwje Message. Bät aundre Wieed, to aundre Menschen vetalt, oba daut selwje Message. Wäa haft de Connection jemoakt? Dee hauden nich daut Niee Tastament toom läsen, daut wie haben. Dee hauden daut Oole Tastament. Un dee hauden Profeeten un dee hauden veschiedne Dinja. Oba daut dee wudden soon kloaret Message äwareen haben, daut es bloos een Dinkj, waut Gott dan deit. Un doa kaun et sennen, daut hia haft Gott eene besondre Wajch, eene Erkjläarunk jejäft, daut dee on the same page wieren. Dee hauden deeselwje Message, de veschiedne Grupp Menschen, un daut dee uk wada deeselwje Mensch wiesen. Jesus wees no sikj selfst. Johanes wees no Jesus. Jesus wia dee, no waut wie lieren doonen. Jesus es dee, waut woat en Hecht jehowen. Jesus es dee, wan wie aun dän jleewen doonen, jleewen woaren, dee woat ons raden. Un jo, et es interessaunt, wan Gott schaufen deit un de Jeist schaufen deit un de Kloarheit un de Eenichkjeit. Un wan du dan Oneenichkjeit es, un wie kjennen hia enne Schreft gonen seenen, woo es daut, von wua Oneenichkjeit häakjemt. Ieescht, wan du Oneenichkjeit es, dit sent eenje Dinja, wua de Schreft nich soo kloa es, oba de wichtje Dinja es daut kloa. Un dan, wie kjennen trigjgonen no deeselwje Schreft. Un dan kjenn wie ons unjahoolen un vetalen. Krakjt soo aus Nikodemus, dee kjeem no Jesus un dee haud Froagen. De Jinja, dee kjeemen no Johanes un dee hauden Froagen. Un wan wie nu nich Froagen stalen doonen un Dinja derchvetalen, dan kjrie wie eensmol waut de Kloarheit. Wiels daut Jemeenschoft es wichtich, daut Unjaräd hoolen, unja ons, daut es wichtich. Nich toom Strieden un Oneenichkjeit brinjen, oba dolla toom Eenichkjeit brinjen. Daut wie daut rajcht vestonen. Eensmol sent de Dinja, weetst, daut es kloa, oba nich gaunz kloa. Un dan kjemt de Näakjste, dee daut halpt een kjlien bät bäta utlajen, toom daut bäta vestonen. Un jo, wie haben jieda veschiedne Gowen. Gott haft ons de Jeist jejäft, oba wie haben de Gowen toom veschiedne Dinja utlajen un aunseenen. Un uk, wie wellen met Menschen schaufen. Oba jo, ekj jleew daut, toom eenen deemootjen, daut Johanes, daut, naturally wudd am schwoa sennen, nich? Dee wia jebuaren fa dise Tiet, un dit hia reed moaken. Von ver dee jebuaren wia, dit wia eene Sach, waut wia opp dän oppjestalt. Un nu wia daut vollebrocht. Un nu wia de Tiet toom trigjstalen. Like, ekj wunda, woo dän daut opp ieescht haft jegonen, eensmol. Dee haud daut bekaunt, nich? Daut, you know, hee must mea woaren, ekj mott weinja woaren. It's not about me. Doa wia een Stootje doll attention, oba, you know, un fa ons uk dan, daut wie kjennen bestonen sennen, daut haft nuscht met mie to doonen, daut haft met Jesus to doonen. Un wan ekj doa een Poat aun hab en de Oabeit, daut es fein. Oba daut saul de Fräd, de Worship un de Praise, daut saul je no Jesus gonen. Un daut mott wie ons bloos emma bedenkjen halpen, daut wie ons hia kloa hoolen doonen, fa wäm wie wieda schaufen doonen. Jo, lot ons noch toop bäden. Himmelscha Voda, wie danken die fa dien Wuat. Wie danken die fa Jesus Christus, fa dien Sän, waut du hast en de Welt nenjeschekjt. Ons onse Sind toläajen, wajchtonämen. Un uk ons halpen, Jemeenschoft un Fräd wada finjen met die. Wie danken die fa dän Jeist, waut du hast jeschekjt, ons Krauft jäwen un Dinja halpen openboaren un kloa moaken. Halp ons toop to schaufen, daut wie Jesus dän Nomen no Hecht jäwen doonen. Du hast am aules jejäft. Un wie danken die, daut du nich aun ons hast oppjejäft. Un ekj bäd fa jiedrem eenen hia, daut en de Oabeit, waut du hast, daut du woascht uk kloa utlajen, daut dee kjennen seenen, waut du fa dee hast, daut dee kjennen uk daut doonen un daut vollbrinjen, krakjt doonen, waut et es. Un daut dee, wan de Oabeit dan uk wieda jeit, daut dee kjennen uk trigjkjikjen un Fräd haben un seenen, woo du schaufen deist un waut du en de Welt doonen deist un woo du Menschen trakjen deist. Nich daut et fa ons onse Ea es, oba fa diene Ea. Wie wellen ons met die toop freien. En Jesus sienen Nomen. Amen.